everyone, and welcome to Drama 2026, the channel where laughter is always cooking, gossip is always walking around the neighborhood, and every little problem can suddenly become a very big and very funny drama. Here, you will meet many colorful characters who bring the warm, playful, and unforgettable Ilocano spirit of the Philippines into every story. From silly misunderstandings to everyday family trouble, from funny neighbors to unexpected life lessons, this channel is full of humor, heart, and the kind of stories that feel close to home. So get comfortable, relax, smile with us, and now come and listen to the story. Rumwarak, Hilda, marabyanak nga agaway, iso ang mga kantaon. Di mo ilaktiri daw tapnusan ka madisturbaw, ta mga nuparbangon taon no makaawi dak. Papanan nyo manan ayan, Nana. Hindak agsapol iti pagsayaatan balasang ka, iso good luck ko namang kanyak. Ha? Anya pagsayaatan ngay, Nana? Good luck ko nampay sa ko ibaga. Mala, good luck, Nana Olga. Thank you, Hilda. Ay, inak makisugal, Hilda. Ala, di mo't binilin na kayong nagitan nakyaw. Adi kayon mapan makisugal, Nana. Basta di mo ibagbaga, di da maamuan, Hilda. Di ka gipulpulong tapno saan tang agapa. No anya ti makitkitam, di kalatan ag tagtagaray. Bawal ti pulongera ababaunan dito'y balay may, Hilda. Ay, awan. Yak nasubot ti puunak, Mari Olga. Ay uray siyak pari bunog. 150 ito'y nabati akwartak. Agmamalastan sa ita, Maray. Ay, huwag nga rod Ada tumalimbabas anang isit apo sa itay itidalan ka. Ha? Partaan siguro na dya bakak mananita. Pala, intakit di agmeriendan, Maray. Pag meriendaan tangay, ada ay akwartam. Adamot tayo 150 ako nam akwartam. Oray agkapitalatan, kan sanggay sa atinapay, mabalinay. Awan nga minapulos kwarta ko, rapisos. Mala, mapanta nga rudan. Ay na, talaga naimas ti ka libre. Ay, ilibre naktumat Syakla ka na yun, nanti mangilibre kang kabunog. Awampay na po utak ngayon libre nak. Ay, wen ka day, nagmunaya. Sa anak mo ta naimot no da kwartak. Si kakit di mo't girlfriend. Ay, agtal na ka man. Girlfriend nga ibagbagam mo dita. Kati sumat, girlfriend, gayem a babae. Mabalin mo't nga awagan nak mo diti, boyfriend. Boyfriend, gayem a lalakay. Ag gayem tamat, saan aya? Ay, wan ba't kit di Ala, ituloy tantag kape, girlfriend. Ay, katuwan boyfriend. Manong Rufo, anyat planom numalpas man ti kontratam dito'y abroad? Agawid aktol, narigat mo ti trabaho dito Okay lang ko maano awan rikrik na ngam adamot nga rod timpor nga an na yun ti bagi. Wen agpaimbag kanto pa'y imbag manong. Una, si kangay mo't sindi, anyat planong. Kayat ko nga rod matan ti agawid. Agnegosyo aklangan. Barang makaasawa akmatan. Tani, nagbakbakit ako nabalasang dito'y abroad. Ngam awan pa'y matlat asawa. Una, may mayat mo't lang no makiasawa ka din ko. Sana balikan niya, taddan nobyak. Mabalin ko ti mga asawa no kayat ko. Hello, anak kaw! Kumusta kayon iti kabsat mo dita abroad? Nasayat na tamat nanan. Agawid kami na pamanamalpas ti kontrata mi dito Manula abulan ti uray na Di kay agsublain, Rupaw? Saan siguro nanan? Nagsaritaan nin ka ni Cindereta. Agnegosyon to kano ni Cindy. Agaplayak tumat siguro iti sa balya pagilyan. Ta narikat ti trabaho nito
Ang aginanak to pa eh. Ay kaala Ay gayam anak kaw. Imutang ak iti kwarta ka ni kabagis kaw. Ta inutang ti katulong tay kwartak. Anya? Manok inutang yaw. Kwa. 5 mail anak kaw. Singsingiran na nga rodan. Nga maawampay mapagbayad kaw. Anya? Alam, tapawitan da kayo. Ang pang-aasiyaw, isardan yun ti umutang. Adamat ipaw-pawit mi akwar tayo. Ngam nga pala makautang kayo pala. Pasensya ka na anak kaw. Nag-emergency nga may ti babaunan tayaw. Sa nabalay, las day jayan nga utang kaw. Kari kayo akari. Ngam awan mat matungtong palyo akariyaw. Sorry anak kaw. Ala kayo, nana. Api nga asyak tinrason nyo kadagiti anak yo. Kawang matutang ko kada kayo. Ay na, bye-bye amla ka de. Awa mamapukaw kang ka. Para day talaang umanay lang nga isidsidir mo kanyak. Ibagayo nga min tagpayso kadagiti anak yo, anana. Sana siyak ti pagpambariyo. Di na nga rud kayat nga umutang ak. Binilin na pa yan dagiti daduma kakabagyan may adidak pa utangan. Kasano kat isugal yung mga amin nga utangan nyo. Anyat itantanamitin mo, Hilda. Ay, awan na. Kunak, mangantayon ta nakaluto ako. Gumatangak iti tricycle tapno ipasadan to ni Ensan Greg Manong. Uray second hand lang kuma. Ay katwa na. Mayat dahi taan na panunot mo ading kaw. Uray siya gumatang ak iti may pasada ajib. Manggita ak to iti mabali na mangi pasada. Ado mati napipintas a segunda mano. Una, ado dagiti kakasinsinta driver. Una, awagak to ni Insan Greg. Dahil sunto ti mapan mangkita iti magatang. Ta nalalaing basit amang kilatis no niya tinapintas sa magatang. Uray siyak Manong. Di mo Insan Greg ti pagsapulag iti magatang at tricycle. Agi pauit ka man pa iti kwartak anak kaw, tanay. Si makit manan ti sakak. Agpa-check upak ko ma. Nihilda ti pangipawitan mi iti kwarta nanang. Ta iso ti mangkuyo kada kayo no kunayong agpa-check up kayo. Apay ngay. Adda nang i-forward iti ladawan niyo. Nagado aladawan. Makisugsugal kayo mitmanang. Sino ba tinangibaga? Di yun amuin. Basta kakabagyan tayo. Saan na amay may sa wano dudwa tinagi-forward iti ladawan niyo. Upat da. Anya? Unay mo nagitataon. Kaya't da kadadaulan kada kayaw. Di kayo nagkalintagan nanan. Amumin ti ugali yo. Isa pasensya. Pagrigrigatan mi ti kwarta dito abroad. Isa sapay ko mata maawatan nyo reta. Agpawitak. Ngam ni Hilda ababaunan ti pangipanaganak. Ken uray ka abas tuyo di tabalay. Ni Hilda aminan ti makam mo. Anya? Traidor na kita kakabagyan. Ni, apa yan, nana? Na kita kakabagyan mi Impulong da ka dagiti anak ka. Nalaing da nga parboy ti sarita. Ay, kinapudno na, nana. Inawagan dagiti anak yu, katinong tandak. Apay kano ajak imbagbaga kadakwada ter aramidan yu. Ti minalam apan nagsugsugal yu. Jak amo ti paglugarak, nana. Tano ibagak paiso kadagiti anak yaw. Agungat kayo mag. Ngam no ilimad ko ti amin. Mamwandamot lang iti sa balay. Katsyak mo lang tiong tanda. Basol da kita kakabagyan mi Manakibiyang da nga main. Masurunak. Addan tricycle kan jeep dagiti anak yun, nana. Huwag nga raw ngam. Ada may gatang da iti kasta ngam awan may tagda kanya. Ha? Kan di pa'y lavan magtiginatang da. Dagita tricycle ang kaskada jeep. Second hand pa'y mga raw. Sana bale ata may pasadan to, nana. Kumitan to dagita alugan. Huwag baki di Ay, apalan naktumanan dyan na apal ako mare.
guraan naktumanan. Ni, apay kumaaguraan na kayo ngay. Wen takas na tinaapal a tao. Guraan na ka nga oray awam maday nga inaramid mo kenkwana. Guraan na ka taintarayamon iti kasasaad de biyag. Asino ako Mario ayan nana? Day taman, karubak dita. Anya? Kano nakasingsing po day ta ako Mario? Da kayon samot ni manggurgura ken kuana. Nang runa idi nakagatang da iti Vanda. Diyo pa'y kayatan ti mapandita balayda. Ay di nakman baliktadan si Kahilda. Apay, sino ti amaw? Siya, puno day ta akaruba. Ay, kada kayo anana. Apay nga raw, akas la iso ti ayan ti simpatsyam. Siyak ati ayunam, ta siyak ti mang paspaswildukan ka. Ay, di nakkonkontraan, no kayat mo anasaya at kakanyak, Hilda. Hilda, nagpauitan dagiti anak kaw. Wena na, inggatang ko na iti abasto tayo dito'y balay. Bagas, masapsapol iti kusina ken karga ti ref. Grabe may dagiti nga anak ko. Siyak ti inada ngam di na maitalag ti kwarta kanyak. Di da kano ngamin kayat nga agsugal kayo, nana. Saan arason day ta? Ket si kamat, pag-aayat mo mat no si kati pagpauitan dagiti anak kaw. Patpadaksan naksama ngamin, Hilda. Ni, saan mo't anana? Itian niya ko magapungay. Saan ko nga ugali ti kasta? Kahit awan tinabatay tempauida, uray sa nga ribulaang. Awan nana, tadya basit anabati ko ingatang ko iti sabon. Uray limagasaw, awan. Awan na talaga. 200 nga raw. Awan nana, pasensya kayo. Ay, imbag ta nakita ka dito'y istor, gabi baraw. Ada ka di ibaga. Anya day tanana? Kaya mau asaldaan jay jeep may. Ha? Ay, awang kwarta nana. Kaya't ko kumaata ka sa pulak ti trabaho. Bayat kumang ay pasada, ngam awang mo kwarta. Di ka madanagan, tanalakalaang ti pangisaldak. 15,000 pesos laang. Anya? Ay, kurang mo ti kwarta nana. Manot kwartam aya. Ala, uray 10,000 pesos lang arudan. Awan kasta kwarta nana. No kaya mo 5,000 pesos. Anya, ala, iyag mo nga arudan tan 5,000 baraw. Kasapulak ngamin at talaga ti kwarta kay. Kasano? Alag ti lugan yan. Wan, mabali na may pasada day jay. Tanailakad amin ang napapilis na. O sige nga rod na. Imbagayo dito ha. Awan binabaw yan. Nana Olga, ape nga inala ni Manong Gabi tilugan niyo. Imbagak nga iparipir na at dadadaal na. Ha? Apay, anya dadaal na ngay. Kan kasanong amo yung nga dadadaal na. Di ka man nagpakalaing nga gim-imbestigar, Hilda. Ha? Kung namalan siguro kan nga damdamag. Apay, nalipata maun nakatulong ka laang dito'y balay may. Ay, sorry nana. Agdamag aklaang atap no amok to ti isungbat ko into nagdamag mo dagiti anak yo kanyak. No umawag da. Basta, di mo ibagbaga nga imparipir ka o tapno awan ti adu asaaw. Manakibiyang kalaunay mo tababaunay. Ala, ikag trabahon. Sana tila sipsiputam. Dagita laang trabahom ti siputam. Eh, manunga tinadiskitaram girlfriend. Mangibingay kamot Agruam ka maten bonaw. Syakla ka na yun ang tiagdisdis kitar. Day talag namnam ay matyamam. Ni Olga, kasla saan tangagayam. Tiagayam, ang tinulaw. Saan akasta? Makadlawa ko na talaga. Syakla ang tiagdisdis kitar. Sa inton adda madiskitarak. Makibingay ka. Pati merienda syak amay. Bayam, tanu mga bakak. Ibingayan kan tumag. Promise. Agruam ka mo bonaw. Ulay kato'y girlfriend ko na. Aya,
Sarde nga nakaon nga awawagan iti girlfriend. Tasaan tamat nga gayan aya. Agad agayim tamay. Girlfriend, babae agayam. Ay, basta. Diyak kaya tikas na nga awag mo kanyak. Ang mga no atapon da nga agjowa ta. Ah, ay ikan nakarudan ay ti pagpuunak bareng mga bakakitan. Sige. Gamdi mo ipaabak ha. Masapol apangabagam ti kwartak bunaw. Uy, Olga, promise. Malas ka maakad kadwa bunaw. Naabakak manan. Mures siya nga raw na bakak Mike. Sikan sa ngagpaiso ti malas akadwa. Awan pa'y napuutak apan nangabak ko no sikat ikadwak. Ala, better luck next time ah. Ado pa'y matigun raway. Bumawit ang tao. Ay, sapay awan pangalaan na iti kwarta. Si kama batag diskitar iti kwarta bunog. Ala, bayam tayo naktukal yun tayo mulak alaya. Pautangan kan tao iti pagpuunam. Ha? Kanayo na kasta ti ibagbagam. Idi pa'y lang nga ibagbagam nga agkali ka iti laya. Idi pa'y lang napanatawan. Awanan aday talaya. Nalungtutan. Saan mo ta? Laganus pa'y ngamin iday. Oho, pambar. Mamati ak tulat tano adan. Iso adi ka man kari akaray. Masurunak lang ang bunog. Ay, naimbag nga oras, Mau, pari Karpiaw. Nay, Mari Olga, si kabagayam, sumrak ka. Ay, ang yaman ak, pare. Ala, nagtugaw ka pare. Anya masapol mo? Ay, kwa. Kasapulak na minti kwarta, kumpadre. Isaldak ko madya, tricycle ka. Ha? Tricycle mo ayan ay da, Maray. Saan na tricycle na kita anak mo? Ay, saan? Kukwak day jay, pare. Regalo na kanyak. Isaldak itinala ka. Tapno masakak mo ila adagaws. Kasapulak ka talaga ti kwarta. Pagpa-check up ka. Apay, di na ka pau-pauitan dagiti anak mo di abroad, Mare. Ibo na gidya nga anak ko, pare. Iso ang mabain akong ngagdawat iti kwarta. Anya? Uray isaldak lang iti 5,000 jay tricycle may paray. Ha? Ay, siya pa'y 3,000 na kay idulduling ko akwarta di Mare. Malala, iyagmon paray. No iso ti ada, iiso. Tausarak itan ti kwarta. Iyagmaw, taalaam mo ti tricycle ija balay. Alang nga ijay to balay yung ti pangyawatak iti kwarta, Mare. Ay, dito yan na, paray. Kaslawam mo panagtalag mo kanyak. Iyawa mo dito yan ti kwarta. Taing kantulangan alaan ti tricycle medya balay. Itagkukan ka ti tulbang. Ni, api-api na andaryo ti tricycle da na Olga tata Karpiaw. Wen, kain salda ni Mari Olga kanyak da ito, balasan ka. Ipasada ka. Sayang mo, naka-istambay lang. Anya, Serbina, sinaldaak nga jak ipasada. Ha? Ala, amo ka ti dagiti anak ni Nana Olga dayta? Ay, jaka mo Basta noon niya ti saritaan migin ni Mari Olga. Isulang. Sige, papana ko. Ala, Jesus. Apay nga insalda ni Nana Olga. Saan samot nga mo dagiti anak na tararamidan nan? Nana, ayan tayo jeep aginatang ka. Kan, ti tricycle aginatang ko, nanang. Ayan na. Ay, anak ko. Agsao kayo ayan dagiti impundarmi ka na sinde. Kwa. Ay, nakasalda, anak ko. Anya? Ya. Apeng insaldayo. Insaldayo, adi yung manlaing pakada-kada kami. Nangaramatan yung iti kwarta. Kan mano, ti panangisaldayo. Asinaw, tinangsaldan niya. Tayin tayo sa kaunan. Ay, jay, 5,000 pesos. Kajay mo tricycle, 3,000 laang.
Ulay kayo matan. Tilar aramidin yaw. Gapoy ti panagsugsugal yaw. Iso atila may salsal tayo. Sardengan yung aminan ti kasta nga aramid yaw. Ipasubo na kayo dahil ta panagsugsugal yaw nanang. Manipo dita. Di kayo rumwar dito balay nanang. Agtalinaid kayaw dito balay. Apay nga, di nakpalubusan arumwar, anak ko. Uy, tapno di kayo mapan makisugal. No ipilit yo ti rumwar. No di da kami denggan nga anak yaw. Nasay-sayad la pumanaw kami. Agabang kami ti pagnaadan may. Ay, saan di kay pumanaw, anak ko. Wanan, promise. Jakon rumwar. No rumwarak man. Agpakuyog ak ni Hilda. Ay, pakawanan dak kuma, anak ko. Ikarek, agsingsing petakon. Rumbang lang bakitan kayo ng agpapaanawa kayo pa lang. Makaut-utang kayo, gapo iti dahil abisyo yaw. Saanan, agbalbaliw akon. Jakon agaramid iti saan yo ang magustuhan, anak ko. Nagbahinak kadagiti anak ko isong karigatak tinagbalbaliw. Katita balay palengke kan simbaan laangan ti papapanak. Makikarubak mat sagpaminsan no daytay maburyungak iti balay mi. Ngem inaklamakin ni istorya kadagiti kukumare. Sana na nagsubli ja bro dagiti anak ko iso abantay sarado ak kadakwada. Alakastan ti pagayam mo, Olga. Alagagayam, ditan tinagpatinggaan ti sabali manan napakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Papanamlito, apay ang nakabutas ka. Inak makiraap iti karuba. Bakit? Ha? Inayabanda ka? Saan? Mapanang na ta. Apay, masapol nga ayabanda ka. Kasta nga rudyag kakalugaran. Agtitinulong. Katnungay saan ka ang nakabudget iti pagpurdiya da? Ay sos, basta ikarudan tumot ati maldawak. Umaydan tumot aintun agparaep ta. Nay, ada ka matlitaw. Anyat gagaram. Umayak man makiraep, abaw. Aya, napandan na jay talon. Nasa padaan na pan. Ngam ko na mo dyan nakuha pito dala nga grab. Binilang ko nga rod ida ka pito damin. Ay, maikawalo ka, abaw. Ay, kastaya. Nayunan nyo tagluto, abaw Taado kami nga grab. Kaimasin nyo tagluto iti sidaan. Tay bulalo ko man, da. Ay, awan bulalo, may. Karne manok aja lutwak no madamdama. Ay, karnit manok manan. Ala, mabalinday ta. Basta ilasin yung tutay batikulang ken dalam na ta sidak to abang wan. Pasensya kay alitaw. Ta awan pa'y maalam apurdiyam ita. Di ngamin ammo nga umay ka. Ayos lang, tata. Mabalin mo't nga umay kay tumutlaang agrae pinton agparaepak. Ta ison tibayad na. Ha? Ay wala. Mabalin lang tama. Kaano ay nga agparaeb ka? Baraw, inton umay alawas na. Umay kay mga anak. Nakagawa ka. Ala, umay kang baraw. Mangan tayo. Ay wala tata. Talaga mabisin na kung gay. Pakabong, inya pumambay. Kulang kumag. Nay, apay ngay. Di ka pa'y nabsog litaw. Naminado ka na nagpongga. Ngam di ka pa'y nabsog. Mabisinak pa, abong. Nay na, ka nagmutay na batin na. Basitay na po yan na batin. Sana pa nag-emote ngam binilang ko ti pa nagpunggam ha. Namin 5 ka nagpunggay tin na po'y konsidahan. San matla na sayat no adunay ti kanam.
Ta amin na nalabas kat dakas. Ah, Apay, papapanantikan ka nam si kalitaw. Apay, akasla di ka mabmabsaw. Mala, tumakdan ka ditan, tasak magtimangan. Mabisina ka. Apay, manuti tangdan mo kan nilito, anak ka. Apay, tangdan ang pailan. ha? Apay ay nanang? Kanual daw ni di may nakiraap. Sa di pananganan, nagadutikin na. Kan ni di oras ti merienda, isuman ng ti kadwan tikin na napansit kan juice. Nangyawid pa iti hotcake. Apay, saan pa'y lang at nga umdas dagi jayatang dan na anak ka? Wala. Bayan nyo. San nabalay ta, makanday dyan nanang. San anasaya at nga ipapaidam timakan. Wala nga malugi ka ano nilito ti ala matrabahador mo. Ala, baybayan nyo. Diyak to ayabanan numaminsan. Uray di mo ayaban ngam no ngay umay tumanan. Ay na, di mo tawawato nun. Makalugi ti kasjay. Papanamanan, Lito. Inakman makiburas iti pinya. Agpaburas ka no kay da kumparik iti pinya ita. Inayabanda ka? Saan? Mapanak na ta. Tapno di damit kun ko na. Sapay kumparik dayjay. Ngam anyat orasan. Alas 10 san ita agsapa. Kasta ti oras ti panagintram. Ay na, nasapa pa'y dayta. Apag isunto apa nagmimirinda inton makasangpeta kay jay. Anya, ay sus di ka lagbain. Di kan mapan. Di da kamot la inayaban. Ay na, saan nga uso dito lugar tayo dayta ayab-ayab? Basta nadamag mo, mapang ka. Agkakalugarang nga raw, dagtitinulong. Anya? Kun sanak ngagpatangdan. Ikaro dantua no agpatrabaho akmay bakay. Rabiin, Lito, maturugtan. Anyat sursuratam di ta kalendaryo aya. Tay naaldawak Innem amin apa utang ko. Isadyak tumanang danan iti agraep into maminsan nabigat. Taadun ti pautang kong aldaw. Ay kat, no innem ti umay. Malpas iti may nga aldaw dayjay. Wala. Ta saan mo't nalawa ti talon tabakay? Asino ti umay? Jay talo akong pare. Ni Tata Isko, ken Daramon, ken Randy, ngagkabagis. Ala, maturog tangarudan, tarabiin. Unay katigas tang estalyon, Tata. Aldawan, sakay laumay. Kasanungay amalpas ti raip mo kasta. Nagladaw kayo nga umay. Ay, pasensya kan litaw. Adlapay ngamin inaramig ko ijay balay itay. Diyak ko mga rod umayan. Inkarigata klata. Tapno di mo makungkuna. Sapayawan pa'y lang dagiti daddo mga grab. Ayaw. Kasanungay amalpas si trabaho no kastoy. Sige litaw. Tarugya akong ti agrab. Lorna, di mo gawin amin asidaan kinin na boy. Ha? Apay? Tipden tati ka ng dagiti nagraab. Ta naglaladaw da nga imay. Anya? Agasam, ada simrek iti alas 9. Ada simrek iti alas 10. Sa nagbubuntog da pa'y nagraab. Kat, sika, idinapan ka nakitrabaho kadakwada. Nasapa ka ay asimrek. Husto lang ti oras a panagintrada. Tatinulad dala ang ti oras ti panagin intram. Iso adi ka kundi reklamo. Ta inaramid dala ang ti kas iti inaramid mo, Lito. Anya? Kan amangan no nalipata mon. At tunggal adda papanam apakitrabahuan. Aduti ka nun. Kan pasaray adda pa'y take out mo. Nga uray di damot imbaga nga ag-take out ka. Bakit? Iso nga glisi ka. Tagawag amin asidaan kan innapog. Ta sigurado anabisinanda nagtrabaho. Ay, awanin, bakit? Kinan mo ti marabutitan dagiti mulak apagay. Anya? Diyak mo't sinuksok nalanay. Sayang pa'y. No kasta? Awan maapit na, Lito. Ang damot Gambasait.
Ay, sayang nga talaga. Bakit? Kasano daytan ngay? Awan ka ng tan-a. Kapilitan agumatang ta iti bagasta. Gatuwa na. Sana bali. Tamakipurdi ak langay. Tapno adda igatang ta iti bagasta. Umayak mamad makipurdi ang agdalos iti garden mo, tata. Ha? Ay, salang. Adda na alak lito. Pasensya ka na. Adda upat nga umay agdalos. Taga kabangibang a barangay. Unay mo tikas tandata. Imbis asyak akalugaram ti alaem agtrabaho. Saan? Tajay mo taga sa bali a barangay. Kay, depende iti kayat abarok. Awan pa nangisakit yo iti kalugaran yo. Naglawa mo't di minulaam iti laya, Alona. Wen man, manglito, tapnadan to apitag. Maruutan mo't tayo. Apay, di ka mang purdi iti mang dalos iti dayjay. Mang purdiyak, tadyak kabala na dalusan day dyan awang kadwak manglito. Alona, siya kon titang danang magdalos. Ay, saan tadan natulag kong agdalos? Anya? Ikati inayon nak mo tan tanay. Awan kwartamin. Kasapulak ti makipurdiya. Pasensya kan manglito. Di ka kaya tapurdiyaan. Anya? Pasensya kan Lorna ha. No saan min apurdiyaan nila kay mo. Takas diya mo nga mintaramid na. Nagladaw asumrag. Kan nagsapa nga agawid. Ay na, awan problema kanyak tata. Amok ti kas di nga style ti asawak. Iso asaan kayo ang mababalaw. Ay, agyaman akbalasan ko ha. At nga min style nila kay mo adyak magustuhan. Tanukis sayak ti purdiya na. Ago nga, Mike. Ala, sumapol kayo latan iti sabali at ang danan nyo, tata. Syakid di tirumbang nga agkid daw iti pasensya para iti asawak. Paspasensyaan nyo lakuman nilito, tata. Awan asida kita tao. Pilpilyen da titangtang danan da ngagdalos iti gardenda. Ay nalito, di mo mapabasol ida. Taadda karbangan damang pili no asino dagiti tangdanan da. Ken kasano nga addamang purdiya ken ka. Ket kastamot nga minti style mo. Nagladaw ka asumrag. Nalabas nga alas 9 asumrag ka. Sa kalpasan na, nagaduti ka nam iti aldaw. Kan pasaray agbalkot ka pa'y, nga uray di damat ibaga nga agbalkot ka. Kan no lunch break, nagatidog titurog mo. Nalabas ka no nga alas 2 no agtrabaho ka. Sa umuna ka nga agawid iti malam. Awan pa'y lat alas 5 agawid kan. Asino nga'y timayat amangalakan ka no kasta ti aramid mo. Aho, di uray sanda nga lang nagpurdiya. Abay, isudalat mabalay na pagkwartahan na ya. Adu dita! Agbalbaliw ka nga minen tapno alaan dakan. Ay, awan tirumbang baliwak, taawan mo't madingar aramidag. Ibagbagak nga rod ti bidot mo. Saanan? No sanda ka kaya, nakarkaro pa'y ajak pagan ano dagita nga agpapapurdiya. Adu dita ti mabalin a pagkwartahan. San laday tapurpurdiya dita? Aglisi ka ba? Anya dita nakasako nga insangput mo. Layakin ubi na gito'y bakit? At dapat tugi alaok na. Nangalaam ka dagita. Kat di ka mat nagmula iti kakasta. Ay, ako. Mulak Basta ilakok dagito'y bakit? Ilakok no bigat. Sa paagto ti mapan aglako. Sa akto agmarket mo ten iti sidainta. Nangalaam ka dagita kunak. Kit ijay umaa. At na sikreto nga umak. Di mo amaw. Ang nagmulak ijay tayo limod kuking ka. Anya? Ha? Imposible Bayam. Tay pasyar kanto yung sikreto nga umak. Tapno makitam. Bakit? Bakit? Basta ka nakadagos. Tay, at dagrasya ng insangput ko. Manok mat dagita. Nangalaam. Ijay pupukan ti manok ko. Anya? At napupukan ti manok ko. Adi mo.
Sikreto day di apupukan. Inlimag ko kang ka. Tapno masurpresa ka. Oo, imposible daytan. Ay na, no di ka mamatay sa lag. Nan, tapartye kong timasa. Ipupok ko pa'y laang to ito. Kasi daing tanto manin numaminsan. Lito. Nanang, anyak si Dayaw. Dinengdeng. Adupay mo tinabate. Dumawatak man, uray basit laang. Ay ilak ama mo na di asawam. Adot na bate. Ay naadda si Dana, nanang. Nagado di karnit manok asidaan na. Sinagpawan na iti papaya. Naimas magayam ti si Dayo. Si Dana laang ah. Nay, apay, nagapa kayaw? Saan, nanang? Ngamjak kaya ti agsida iti nagtaod iti. Hay, Nagtaod itay. jak nga rod mo no nangal-alaan ni Lito kadagi di amanok. Kun uray tay papaya nga insagpaw na. Napanansamat pinurus iti mula ti kaaruba. Ay, una yun day nga asawam. No din tumot makamulay ti sidaan na, tapno saan na jagal alay ti mula ti sabali tararamidan na. Jak amukan kwa na, nanang. Tinsamot nga min makipurpurdiya. Tawanin mayat ang mga lakan kwa na, nanang. No nagalas tumot nga min ti style na. Mangibabain ti estilo na. Nga rod kat itataawanin mga lamang purdiya kan kwa na. Adda manin milagro nga aramiden nan. Nay, anya ngay dayta. Basta, jak kayatin abaliksan. Tamangi babain una yun, nanang. Bakit? Partyo man di insangput ko pato. Pato! Nangalaam, Ije pupukan ti patok agtal na ka man. Kaano pa yung addatarakan mo, apato? Adda nga road. Sikreto taan ti pupukak. Tinakaw mo maninday, jayan niya. Wan ay. Gamday di nakipulpulong. Asawa na. Iso arumbang laak kalubam der aramida. Kung nagtupay ka, husto ti atap ko. Iso ajak agsid sida kadagiti lut-lutwam, taamok at tinakaw mo. Di ka pilitan na, nuri mo kayat. Ibusak Isardeng munti kastangar aramidam lito. Apay, di ka mabutang? Dakas dagtakaw. Kasano adya kagtakaw bakit? Kat di dakmat kayat apurdiyain. Isoda mo ilatin ang pwersa kanyak nagtakaw. Ay na, delikado tar aramidam lito. Isardeng No dyan agtakaw. Awan lamutin talor na. Ito kumamat tilaglagi pam. Awan makaati pa kanyak. Iti kayat kong aramidan. Anya. Nukas na. Adda mapukpukaw amanok yaw, tata. Adalor na. Talo amanok. Patumat kanyak. Kandagitay mulak nga ubi. Agda ng kali. Kinuren ni Mari Pilang. Adda ka no ng kamal iti fist panda. Pinatsyanan da ka no. Naibusan ti kargana at tilapia. Malagip ko di insangpet ni Lito idi namin sa nakalman. Nagdadakkel at tilapia dagijay. Agpatulong tayon sa kin ni Kapitan. Madidaytuyan ang mapaspasamak dito lugar tayo. Sige, sumurutak kada kayo iji barangay hall numapan kayo. Taidarum tayo jay asawak, tata. Anyat kaya't mo asawan Lorna. Nakabulos na ito kaldain. Saan ko atin nakaw? Day jayan da asawam. Inalan dagiti tanod. Wala nang. Akin kalding nga iti inukod naman ang. Jakam mo nanang. Ay naglablabasan ni Lito. Mangibabain una yan. Isuan na saya at magtanatiliwdan. Jak kaya tararamidan na nanang. Kat kasanon numaamuan na si katinang idarumkan kwa na. Makaamuditan nanang. Bakit? Wala asim nga asawa. Kunak, no kakampi ka. Ngam traidor ka mag-ayam nga asawa. Sika mag-ayam tinagindarom kanyak. Wan, aklunag kinaramit ko. Ngam para matlakan ka dayjay. Tapno isardeng munti madingar aramidem. Jaklem pagaro pa may turas na gayam kay darom nga asawa.
Saan nga rod anasaya at aramidom? Sangwam tinagbasulam. Kat manipod ita, aglinipat tamatan. Agsinatan, tadyak kayat tagtatakaw nga asawa. Nini, saan ka di kasta ba kayo? Di na mo sinana, nakamatay. No di mo kayat asinaan ka, ipakitampay ti panagbaliw mo. Ti panagsingsingpet mo, tapno maay-ayo akmanan. Kat mapakawan ka, lito. Sorry, bakit Promise. Di akong ulitin tinaramin ko. Agbalbaliw ako. Bakit? Kasta unay a panagsangsangit ti asawak a nagkidaw iti pamakawan. Ngem nagpakiputak baset. Jak inawat adagos tapno adda pagnakman na. Kat kaasi na di nan inulit ti inaramid na. Saan na nagtakaw? Kat no kasjay amapan makipurdiya, masapsapan asumrek. Alakastan, tuy pagayam mo, Lorna. Pagayam Lorna, husto laeng ti inaramid mo. Ti saan mo apan ang konsinte iti mading aramid ti asawa. Kasta ati pudno amang ipatpatag iti asawa. Di na itulok nga agaramid iti maikaniwas, iso akablaawan ka. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Lorna. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Hello, Cardo. Agawid akon iti mabiait. Di akon agsubli dito'y abroad. Ay, hit, nasaya at aslay. Kano nga ro, ti flight mo, tapno mabagak tayo mangsukon kang ka iti airport. Ay, addan natulag ko amang sukon kanyak, lakay. Saan mo na problema, unday ta? Ha? Kastaya. Sino nga eh? Taylugan, ti kaanakak. Tiyay barbaraw nga van na. Ay, kahit nasaya at nga ro da. Supay ti pagarkilam. Ta gasolina na siguro ti bayadam ken kuana, ta kaanakam mo eh. Depende, ano niya ti ibaga, di kaanakak, Cardo. Sige, tanay, madamati, panagimpake. Kita dagito yung impake kaya hawid ko, ane. Nagadunay, Kahit maawit mo nga raw, dagita. Ay, isila ang lakay. Sige. Babayan, lakay, wan. Bye, siling bakit. Uncle Cardo! Uncle! Nay, apay, paparanyaw, marsaw. Di kay paymat gayam nakasukat, Uncle. Hintayo na. Di kay sumuro tamang sukon kani Auntie Seleng, iti airport. Itan aya. Kunak ano inton parbangon pailaeng. Itan, Uncle. Ta-traffic no bigatan. Sa diyo imbaga adagos kanyak. Jak pa'y nakadigaos. Jak pa'y naipastor na kita'y panawak adingwen kaw. Ay sus, sa pa'y agdardaras kami, Uncle. Agbati kayo na. Da kami latan, timang sukon kanyante. Mapanti orasan. Orayan dak biitin 30 minutos la siguro. Ay, awanan na. Naladawan, Uncle. Agbati kayo, da kami latan, timang sukon kanyante. Aniya. Ay na, kakaanak ka na ya. Kumusta kayo? Naya, kahiliw kayo. Oray da kami, antay. Mailiw kami matan ka na kayo. Ay, Ante, tay pasalubong ko ngay. Ayanan ngay. ayun! Ay, nagmuna ya, Betty. Adda dito'y bag ko. Duwa nga rilo dya ko na ka, ante. Sagay sa kami kanila kay ko niya. Uwan, adda nga road. Ay, siya nga yan, tay. Adamat rilaw. Ayun na. Sasagay sa kayo amin, akakaanak. Ay, agyaman na ka, antay. Nala, hintay pa yung arod mangan, tanay, mabisinak una yan. Di kampay nangan. Anya? Ay, sige nga, Rod. Inta yun. Di yun sa kadwa ni Uncle Yo.
Agpatay-patay to, mat nga grob-robot ti asawa yun, antay. Ay. Imbati min nakabaybayag. Anya? Ala, sana baalin. Hintayo nga rod manganan, kakanakan. Ay, antay. Arkila ang tilugan ko tapno damot pang maintenance tilugan. Ah? Ay, kauna. May mas ti sabaw. Mano aya, ti arkilana, kaanakan? Uray, 15,000, mabaliran antay. Anya? Nagninamot te. Manumo lang nga oras ti biyahe, manipod ijay lugar tayo. Ay na, ngimi na ti gasolina antay. Kan narigat ti agmaneho. Uray di kan mangta di ti pang gasolina. Basta bayadam ti arkilana 15,000. Malangarod. Uwinin, Marsaw. Aywan gayam, ante. Umadanin, ti kasangay jay apo kong kanyak. Inton umay nga lawasan. Ay, kastay ha? Ay na, nagbit at talaga titawan. Kaano la jay pa nag-birthday na hindi na panatawan. Agkasangay man kaya man. Win nga ron, ante. Anyat regalo nga jay apo kom. Anyat kayat na aya. Ay, no, siyak lang nga may sakat may mayate kwarta nga itad mo, ante. Tapag gatang ko iti diaper kan gatas na. Ha? Ay, wala. Mabalin lata ka, anakan. Wala, dumsag kayo pa yan, tay. Dumagas kayo nga umuna di tabalay. Sakay to itulod iti balayaw. Nagluto ni Bakit iti karnet kaldeng. Ramanan nyo ati luto na. Ha? Ay na, kayat ko na itakanak. Mamit lang, tatulungan kayo ang mga ibaba kadag iti bagahiyaw, antay. Ay na, nagsaya tayo. Tadakan siling Bakit. Imbatidak mo at nagiti kakanakam. So ajak nakasurot anang subukon ken ka. Agpatay-patay ka kanumo nga main nga grubrubwat kardo. Ay apo, ang malala, okay lang. Uray tadamot dagiti kakaanak kakanang sukon kanya. Nay, ayan nagitay bagahim nga Bakit. Ay, awanen, intig kun ka dagiti kakaanak kak. Puro pasalubong ko kadakwada nga minti karga ti bagahek. Andya. Ken inted kumeten ultimo ti nagkargaan da ta kukwadan. Andya. Apay, ti kakadimadanagan. Tadala tamo pasalubong ko ken kalakay. Kalugong ken pambanglaw. Tagpilpilyan dan samot da ituyan Bakit. Ay kaagan anus ka mayat lata da ita. Ta imported. Ti ka kidi agyaman. Ta dalat tamo para kanya. Nadamag ko nagawit kan silang isungay maya. Ay nay, da kayo magayam, antigurya. Ay sumrek kayo Mabalin nga isarap to idwa sa rukod ka. Tamang ano pidutan na dito. Sapay nagngina to sa rukod ka. Ibati yung latta dito'y ruwaran. Sana mapukaw dayta. Di dapagan ano dayta, ante. Sigurado ka. Ay, numapukaw dayta sukatam. Ay na, makabanog matimag na. Malalalalag tugaw kayo, nante. Tapno makainan na kayo. Po, nagapgapuan nyo aya. Ay ka, TJ Balay Umay kumaalaan tay pasarabok Ay sus. Sapay na ibusan dagiti insangput ko apasarabo antay. Ay pinagbibingayan nan dagiti apo ko yaw. Sana balay, basta dakwarta. Paggatang ko ita sukar, kape, kan gatas ko. Sige. Mabit lang nga raw tinak mangala ijay wallet ko, antay. Ay sileng. Diyak kayat ti limagasot awan sa nga ribo lang. Diyay nasursurok ti kayat ko. Umdasan ti 1.5, antay. Di ka pailanayin 2,000 mat.
Sige nga rod, ante. Mabait laeng. Ay, di ka maumamang tultulong kanyak wan. Tano matayak to. Si kanto timang tawid ija house and lot ko. Adrapay baul nga idultulin ko ijay. Ah? Pasig nga alahas ti kargana. Balitok nga alahas. Agpaiso ante. Baka damdama. Hangayam nga siyak ti pangipatawidan nyo kadagijay. Sika nga raw. Ta sika lang ti kaanak ka nasingpet kanyak. Amin dagiti kakasinsin mo. Nagiimot na. Iswasi ka, ti paborito kakana ka. Naimbag nga oras yung angkal. Ada ni ante sila eh. Ha? Ay, ada, Gemma. Apay ka, day. Nadala ko maibagak angkal. Importante. Mala, sumreg ka, ta danune mo niya ante medjay kusina. Madama ti panagluto na. Agyaman na angkal. Right. Apay day ta kwarta silang. Itid ko kun ni Gemma ka anak ka. Ta paggatang na itigatas ti anak na. Kinawan ka no pagasda lakay. Awan samot na ba ti akwartamon bakay? Uray maibus ti kwartak Basta para kadagiti patpat gek akakaanak. Ay kat mangibati ka mo titi para kadata. Awan samot gastusan tan. Ipadawat mo samot amin akwartamaon. Oray kumano ipautang mo. Saan mo ito ipadawat mo may? Hey, apay aya akasta ka, Kardo. Nag-imot ka. Made, ti agim-imot. Awan karga jereptan. Danumlat karganan. Ay, ko'y dupenta pa'y laeng No, awan karga na ta sayang ti kuryente. Di ka pa'y gumatang iti para kadatamay. Nagitilatang kakaanakam ti pampanunutam. Ay, sus. Masapul nga agbalin ka Iskardo. Amumait nga awan anak ta. Sinun to kumangay ti mga iwan kanyata? No, kumapsutan. No, saan adagiti kakaanakan ta? Nasaya atak mo kadagiti kakaanakak. Ang saan kumakasta nalabos mo ti araramidam. Ay, basta kasto'y tiwagas ko lakay. Tapno saan dakto baybayan dagiti kakaanakak. No, nasingput ka kadakwada. Saan da kanto baybayan no kumapsut kan? At least, uray awan anak ta, at dadapay apagkamangan ta. Masiguradom nga raw nga aywanan da kantawan no saan. Ay, siyempre mabalinayamot asaan. Kayat dagdag iti kakaanak Kardo. Kaslasyak tipudno nga inada. Ante, kayat yu ti agbits? Ay, wala kaanakan. Kaano aya? Ura itan ano kayat yaw? Baka lang langoy kami ngamin karag iti apu ko yaw iti swimming pool kan beach, ante. Isa beach resort ti papanantayaw. Ay, sige. Mapantayo. Ang magayam ni Uncle yaw ta napan nagkarpintero. Uray saan nga umay ni angkulan? Datay latan karag iti kakabsat ko karag iti pamilyada. Sige nga ron. Tay sa ganak ti balonek abadok. Aggasolina tayo pa yan, tay. Ikanda kiti 2,000 paggasolina. Ha? Alam tay, tanay, agur-uray ti gasolin ba, huy? Mabitlaan. Adtoy. O anya ay, nag-enjoy kayo matlang, ubing. Okay nga, Rod. Agawid tayon. Inton maminsan manan. Hindi kayo nga, ante. Nag-enjoy kayo matlang. Betty. Ay, nabanogak pa'y kidi naglanglangoy. Manang Betty, daytuyan ti mabayadan. Ay, itad mo ka ni ante Siliang. Ay, kataan yung data mabayadan, ante. Ha? Nasurok mat asing kumilda hitay. Ay, sino di mang bayad siya?
Katuan ante. Da kayo kay dimot. Asino pa ako mga ay kat da kayo matlang tada kwarta na. Anya? Saan yung imbagbagamot ngamin? Kasanon, no, sana ka nagitugot iti kwartak o di awanan di pagbayad tayo. Ala, sa nabali ante. Ta, nag-enjoy ka mo. Kano kumapsot kan tao, di da kabaybayan. Wen ante. Puno ti imbaga ni Manong Marso. Ado kami to nga mang taripato kanyam no nakapsot kanton. Ay, naimbag nga rod. Taadda kayo lata akakaanak ka, kisuan naragsakak. Nga uray awan anak mi kani Uncle Yo, naragsakak lata. Taadda kayo amang ipatpatag kanyak. Wen ante. Sanda kayo nga baybayan. Promise. Papanam silang. Mapana ki Jay Bangko. Imawag ni Jema akaanak ka. Kasapulan na kanuti kwarta. Intaray da ije hospital ti anak nataag fever kano. Pati ti ornong di bangko may ibusan. Nagbanno kami di abroad day jay. Ngam di mo samit maramanan ti bunga ti nagbanno kam. Di ka man nagpali na kontrabida, Cardo. Baybay anak laeng ka day. Kasapulan dagarod mo't titulong. Ado kayo mat akakabagyan da. Kaslasi kamot lati amuda nga asit kan bakit. Ada bak nang akakabsat kan kakasinsin mau. Umasidag damot kumakadakwada Sana puro si ka. Siyak nga raw ti kay kayat da. Ti paborito da nga antida. Baybay anak ka dila. Kasla anak kong dagijay. So baybay anak. Iti kayat ko nga ramidan. Ta isagsaga na aklaeng. Ti panagbakit ko Tapno adan to mga sikaso kanyak no bumakita. Panahawan yun ni Uncle no kung kontrahan na kayo, auntie. Kontrabida nga ron da jala kay. Masurunak. Itun kwan pinadawa kon. Manupay ay ati kwartayo ijibangkaw. Adupay mo't nasuro ka 200,000 ti kargana. Ni, adupay nga ron auntie. Alan, agyan kayo ni balay, da kami timang taripato kada kayo no, bumakit kayo una yun. Adu kami, ang mga sikaso kada kayo. Ngam ita, agyan kayo pala dito balay. Mala nga raw ta ibaga ka ni Uncle Yo nga agbakasyon naklaeng dito'y balayo. Agbakasyon nga ibagbagamat silang. Karuba tayo lang da Marso akaanakam ng bakasyon ti ibagbagam. Kaisumay, apay masapul aya nga adayo a lugar ti pagbakasyonan. Sana mabalay nga agbakasyon iti kabaranggayan kasta. Anya taramidem ijay aya. Imbes asak ti asikaswam tasak tagtrab-trabaho. Ta ureg luto ken aglabalaan. Ay, awan ti magimulakken ka, Cardo. Tabaka umununa ka pa'y amatay ngam siya. Iswa sorry. Angam agnaedak pa'y laeng ijay balay ti kanakak amang ipat patag unay kanya. Adan ni Isileng, Marso. Apay, anyat gagarayo ka ni ante, apong. Agdawat ako may ti kwartana. Ay, awan ni ante, rimwar. Ay, kwa, na kay baga kanyak nga da dito'y balayaw. Dumawat akla ko may ti paggatang ko iti agas ko. Awanan kwarta ni ante, inibus yun. Naminsan mala di mawat akong kwana. Pumanaw kayo na pong. Awan maalayo ka ni ante. Kwartayo man ante. Gumata nga kiti pyesa di lugan. Ay ne, kano inikan ka man dan idikalman, Marsaw. Naibusan Nagninambat kami ti pyesa ti lugan. Kan ado ti repair na. Ay, sa payawanin kwarta akon. Tadi mawa mo da bete kan je maidikalman. Apay nga intedyo amin na kwartayo. Dito'y balay ti ayan nyo. Ngam tila pangtadan nyo ti kwartayo. Ay, pasensya kan kanakan. Emergency ka no nga mente pangaramatan da iti kwarta. Pat-pat yan yung matdagi jay. Rason dala ang day jay. Ala,
Mapan kay nga ruda ni balay da. Tay suda mo't gayam ti pangtedan nyo ti kwartayaw. Ijay kayo ngagdaod. Anya? Ayaban kayo kumaijay balay, ante. Ngam nagipit may. Basit ngamin di balay may. Uray siya kante. Basit di balay me. Agsubli kayo lang akan ni Uncle. Sige nga ro din. Una, sige nga ro. Tagawid ako kakaanakan. Kahit naibus amin na kwartamaw na di bangkaw siling. Huwag nga ro lakay. Naikimus amin tadinawat amin dagiti kakaanakak. Ket ita ta naibusan ti kwartam, di na kan pagan-anaw dagita ipatpatag mo unay akakaanakam. Karto ay Sada kalaam-am mo no ada kwartam. Ngem no awanan kan, di na kan pagan-anaw. Oh, ayan na nga, tayo ko na mataripat punda ka. Adi na kabaybayan. Abugan na kamatay. huwag nga ro awan. Andiyan. Diyak laing pagaro pakas dya iti aramidan da kanyak. Dadapay ka sa pulan da kanyak. Kunamla na sino da nakaamamo kanyak. Agamita ta na ibusan ti kwartag. Tinakmut pagananon. Saan nga min nga amin anasayaat ken ka ket pudno. Ado ti plastay ko no agin ko kunaitan bakit. So di ka basta mamati latan. Uwan nga rod kunak no isuda ti mangisakit kanyak. Agam saan mo't gayam. Si kalat tagayam nga asawag ti pudnaw amang ipatpatag kanyak lakay. Uray pinanawan na kiti sumagmamanong aldaw saan ka ginura. Adamot basit pasugnod ko Hanggang basit lang. Ta patpatgen kalat tang asawak. Agyabadag lakay. Uray piki abang banglaw ken naging pisakalugong ti pasalubong mo kanyak manipod abroad. Ra inted mo ket ngarod amin ka nagiti kakaanakam ken kakabsat mau dagiti insangpet mo apasarabaw ayos lang kanyak dagita. Maaw-awatan kalatta ta asawa ka ket ngarod. Ay ayaten ka nga asawak siling. Agyaban ako na Ricardo. Ay ayatan ka ba't unay? Nagsubliak nga ro diti asawak ket nagsorry akken kuana. Aklo na ka nagtalo ka kiti husto kadagiti kakaanaka. Taamin nga da kanyak inted ko kadakwada. Ayat ko lang at dantumat mang taripato kanyak inton ko mapsuta. Ngaman yan tadyak pay laki mapkapsut ngam didak meten pagan idi naibusen ti kwartak. Ket ita kaasi ti apo napiksa kami pay met iti asawak ket naragsak kami latang agdandan na nga uray awan anak mi. Alakastan, to'y gayam mo, siling. Alaga gayam, di taan tinagpatinggaan day ta pakasaritaan, ti may sakabsat dito'y drama tayo. Manang Biyana! Look at item 958. So useful. Look at item 959. So useful. Look at item 960. So useful. Look at item 961. So useful. Look at item 962. So useful. Look at item 9963. So useful. Look at item 964. So useful. Look at item 965. So useful. Look at item 966. So useful.
Look at item 967. So useful. Look at item 9968. So useful. Look at item 969. So useful. Look at item 9970. So useful. Look at item 9111. So useful. Look at item 910 12. So useful. Look at item 913. So useful. Look at item 9914. So useful. Look at item 915. So useful. Look at item 9916. So useful. Look at item 907 187. So useful. Look at item 9118. So useful. Look at item 99919. So useful. Look at item 920. So useful. Look at item 9921. So useful. Look at item 99282. So useful. Look at item 9923. So useful. Look at item 9924. So useful. Look at him. Look at him. 9225. So useful. Look at item 926. So useful. 2 scallops walking. Localization behind. Thank you, chef. Yes, chef, right away. Look at item 9928. So useful. Look at item 9929. So useful. Look at item 930. So useful. Look at item 931. So useful. Look at item 932. So useful. Look at item 930. So useful. Look at item 934. So useful. Look at item 935. So useful. Look at item 9936. So useful. Look at item 937. So useful. Look at item 938. So useful. Look at item 939. So useful. Look at item 940. So useful. Look at item 941. So useful. Look at item 9942. So useful. Look at item 943. So useful. Look at item 944. So useful.
useful! Look at item 9945! So useful! Look at item 9946! So useful! Look at item 947! So useful! Look at item 9948! So useful! Look at item 949! So useful! Look at item 950! So useful! Look at item 951! So useful! Look at item 952! So useful! Wait, look at item 953! So useful! Look at item 994! So useful! Look at item 952! 52! So useful! Look at item 956! So useful! Look at item 957! So useful! Look at item 958! So useful! Look at item 959! So useful! Look at item 960! So useful! Look at item 961! So useful! Look at item 962! So useful! Look at item 9963! So useful! Look at item 964! So useful! Look at item 965! So useful! Look at item 966! So useful! Look at item 967! So useful! Look at item 9968! So useful! Look at item 969! So useful! Look at item 9970! So useful! Look at item 9111! So useful! Look at item 91012! So useful! Look at item 913! So useful! Look at item 9914! So useful! Look at item 915! So useful! Look at item 9916! So useful! Look at item 907 So useful! Look at item 9118! So useful! Look at item 99919! So useful! Look at item 920! So useful! Look at item 9921! So useful!
Look at item 99282. So useful. Look at item 99283. So useful. Look at item 9924. So useful. Look at him. Look at him. 9225. So useful. Look at item 926. So useful. 2 scallops walking. Localization behind. Thank you, chef. Yes, chef, right away. Look at item 928. So useful. Look at item 9929. So useful. Look at item 930. So useful. Look at item 931. So useful. Look at item 932. So useful. Look at item 930. So useful. Look at item 934. So useful. Look at item 935. So useful. Look at item 9936. So useful. Look at item 937. So useful. Look at item 938. So useful. Look at item 939. So useful. Look at item 940. So useful. Look at item 941. So useful. Look at item 9942. So useful. Look at item 943. So useful. Look at item 944. So useful. Look at item 9945. So useful. Look at item 9946. So useful. Look at item 947. So useful. Look at item 9948. So useful. Look at item 949. So useful. Look at item 950. So useful. Look at item 951. So useful. Look at item 952. So useful. Wait, look at item 953. So useful. Look at item 994. So useful. Look at item 952. 52. So useful. Look at item 956. So useful. Look at item 957. So useful. Look at item 958. So useful. Look at item 959.
Look at item 960. So useful. Look at item 961. So useful. Look at item 962. So useful. Look at item 9963. So useful. Look at item 964. So useful. Look at item 965. So useful. Look at item 966. So useful. Look at item 967. So useful. Look at item 9968. So useful. Look at item 969. So useful. Look at item 9970. So useful. Look at item 9111. So useful. Look at item 9, 10, 12. So useful. Look at item 913. So useful. Look at item 9914. So useful. Look at item 915. So useful. Look at item 9916. So useful. Look at item 907. So useful. Look at item 9118. So useful. Look at item 99919. So useful. Look at item 920. So useful. Look at item 9921. So useful. Look at item 99282. So useful. Look at item 9923. So useful. Look at item 9924. So useful. Look at him. Look at him. 9225. So useful. Look at item 926. So useful. 2 scallops walking. Localization behind. Thank you, chef. Yes, chef, right away. Look at item 9928. So useful. Look at item 9929. So useful. Look at item 930. So useful. Look at item 931. So useful. Look at item 932. So useful. Look at item 930. So useful. Look at item 934. So useful. Look at item 935. So useful. Look at item 9936. So useful. Look at item 937. So useful.
Look at item 9 and 38. So useful. Look at item 939. So useful. Look at item 940. So useful. Look at item 9 and 41. So useful. Look at item 9942. So useful. Look at item 943. So useful. Look at item 944. So useful. Look at item 9945. So useful. I get item 9946. So useful. Look at item 947. So useful. Look at item 9948. So useful. Look at item 949. So useful. Look at item 950. So useful. Look at item 951. So useful. Look at item 952. So useful. Wait, look at item 953. So useful. Look at item 994. So useful. Look at item 9952. 52. So useful. Look at item 956. So useful. Look at item 957. So useful.